Welcome to today Fresh Manna. Cancel culture. Colossians 2:13 to 15. Even though una bin don die inside una sin because dem no circumcise una body, God don make una dey alive with am, because he don forgive una sins. He don destroy those bad bad things wey una dey do and wetin dem write about una debt wey fit kill us. God remove am, come nail dem for cross. God disgrace wicked and evil rulers for public when he win dem for the cross. Cancel culture don turn one of the most powerful tools wey society dey use today, especially for social media. Na the way wey people dey take withdraw support from person or organization because dem believe say the person talk or do something wey offend dem. Once the masses, influencers or political group dem no like wetin you talk, dem go join head to silence you, boycott you or even remove you from platform. Our society don dey run exactly like wetin Isaiah 5 verse 20 talk, as nations and influencers don dey turn God standard of wetin right and wrong upside down. Dem dey silence, condemn and cancel anybody wey stand for biblical truth. Cancel culture na the modern idea say any speech or behaviour wey want people to feel say controversial issue must collect punishment through public shame, silence, boycott, sack, bankrupt, or they go deplatform that person. At the end, the person name, power and reputation go just wipe comot, cancelled out. E clear say this kind attitude reflect wetin Isaiah 5:20 talk, wey dem dey call good evil and evil good. Many don turn God standard upside down. Dem don shut down and condemn anybody wey stand for the truth of the Bible. Cancel culture dey punish people through shaming, sacking and deplatforming. E dey erase person presence and influence. Na pity say this same spirit don enter inside church. Some clergy don begin dey follow worldly system wey dey against God standard truth. But the Bible don tell us say God word dey offend sinful nature, as we see for John 6:61 to 62. People no wan hear truth because dem want to live anyhow. And when God word dey confront their lifestyle, dem go try cancel God and him standard. But before cancel culture even start, Christ don already cancel the enemy power and make public show of am for Colossians 2:15. Funny enough, wetin dem do Jesus, wey dem mock am, reject am and silence am, na the same thing that people dey do to other people today. Make we remember say criticism for social media no be cancel culture until e begin to try to remove person totally. You dey risk cancellation when people dey shout say make dem fire you, make dem block you, or make dem stop your business just because of your faith, belief or opinion, especially if e involve Christian belief. As believers, we suppose pursue righteousness, godliness, faith, love, endurance and gentleness, according to 1 Timothy 6:11. We must use our mouth well for this kind time wey cancel culture full ground. Cancel culture dey try to expose wrongs wey people don do before or recently. That one no bad on its own if na just that one justice dey want to serve. But the problem be say we don carry this culture reach where e dey try to cancel even God himself, the only person wey fit change life and society for better. The Bible tell us make we seek justice and judge fairly, whether na poor or rich person. But cancel culture dey gain name say e dey harsh, e no dey forgive, and Bible don warn us against that kind of behavior. Make we speak truth with love, as Ephesians 4:15 talk, and no join the merciless crowd wey scripture warn us about. Christ don already cancel all the accusation wey dey against us and disarm the power of darkness so that we go fit live like salt and light, as Matthew 5:13 to 16 talk. If cancel culture dey target you because of your faith, remember wetin David talk: "See how many enemies I get and how dem dey hate me with strong hatred," for Psalm 25 verse 19. Stand strong, pray for God protection, and continue to share your faith and share in word. Make you come ask yourself this reflection question: how cancel culture don make am hard for you to live out biblical truth for this world wey we dey today? How you fit respond to opposition without losing love and grace? Wetin you fit do practically to remain salt and light for this culture wey no dey follow God standard again? Make your prayer come be: Lord, help me to embrace Christ-centered way wey transform culture instead of make I fear them. Make I stand strong for truth and love, no matter cancel culture wey dey waka. In Jesus' name na I pray. Amen. We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and touch lives. You fit support this ministry by sharing this message to your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue to work on the ministry and reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. Or you fit email us for twowomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.